Mangkana nalkèn rèng matè nèka ta' osa ros-terrosan. La ilaha illallah. Sè matèya pas akebbhi'. La ilaha illallah. Nèka ca'èpon ulama, tinggal jhâ' telkèn kèya. Maca'aghi Yasin, nazalat alaihir rahmah, toron rahmat Allah, ca'èpon Imam Ibnu Katsir Abil Fida Al-Khaubawi, pas maca'aghi surah Ar-Ra'du, èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka Pangèran nèka la adu'a masalah hasèl, pasra'aghi dâ' Ghustè. Oke. Mangkana terkadang na'-kana' mangkèn dhât-ngodâdhân adu'a nèka pas cè' maksana ka Pangèran, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah saya dengan dia." Kalau saya sudah dijodohkan dengan orang lain, ya Allah, batalkan perjodohan ini, jodohkan dengan dia. Kalau dia yang sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya. Jhâ' ca'na malaèkat jhâ' èpapèyara colo' jhâ' ngaraè. Arèya adu'a mè' pas dhânteng ka Pangèran. Hidayah, ma'unah, inayah. Sè insyaallah abhâreng kalabân ridho Allah, kaulâ sareng ajunan è kasempatan malem mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è majlis sè sanget molja, majlis èlmo, asareng kalabân orèng-orèng molja, ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat. È acara sè palèng molja, èngghi ka'dinto tasakkuran bân anyo'onnaghi na' poto kaulâ ajunan dâ' ka Allah. Rabuna ajunan dâ' ka'dinto, bânnè kèng marghâ panjhennengngan nèka nganggur, bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka nèngghu TV. Rabuna ajunan ka'kanto bânnè kèng alasan marghâna semma', bânnya' sè jhâu dâpa' sè semma'an ngèddhâ. Sèttong alasan ajunan mè' bisa hadir malem mangkèn, kèng panjhennengngan sè hadir nèka bi' Allah èpèlè èpadhâddhiyâ orèng salamet dhunnya akhèrat. Mon bânnè èkasokanè Allah ta' dâpa' ka' èngghi. Malarat ngajhi nèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Pramèla dâri ka'dinto samoghâ'â kasaèyan mangkèn bânnè coma kasaèyan è dhunnya bisaos, bânnè coma apangghi apolong è dhunnya bisaos, sampè' ka sowarghâ mandhâr kaulâ ajunan pagghun dâlem kabâdâ'ân apolong sareng para ghuru. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ampon abhâkta kaulâ ajunan minadz-dzulumati ilan nur. Dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra'. Èkoca' alam petteng nèka bânnè polana lambâ' tadâ' lampu PLN, bhunten. Sè èmaksod petteng nèka al-jahlu, bhudhu. An-nur, tèra' sè èmaksod nèka èlmo. Èlmo nèka persis padâ bân lampu, sehingga kalabân bâdâna èlmo, manossa nèka padâ bân neng-enneng è bâbâna lampu, sehingga bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè, antara bhâghus bân sè ta' bhâghus. Salanjutèpon nyo'on sapora. Bâjâna ghulâ bâdâ korsèna èngghi, èngghi toju' ghulâ nyo'on sapora, Ka'. Bhunten bânnè kèng niyat agung bhâdhân kaulâ, dân ghulâ aromasa jhâ' èberri'i korsè nèka panitia kèng pènter ètemmo jhâ' sè apidato nè'-kènè'. Lho, mon ghellâ' Kè Abdul Khaliq kan makè lèngghi è bâbâ polana rènjhâng rajâ èngghi pagghun peddhâng. Mon ghulâ toju' è bâbâ katon koccana tho. Akhèrra bi' panitia èparèngè korsè. Nyo'on sapora terutama dâ' para ghuru sè bâdâ è mosolla dân ghulâ alèngghi è korsè. Sapora kalabân arsa cangkolang, tapè karè èparèngaghi, karè èsabâ' bi' dân ghulâ èyangghuy. Sapora'aghi ajunan è bâbâ, dân ghulâ è attas ghi' bâdâ è korsè, sapora'aghi, Ka', ghi. Para bapak, para ibu yang dimuliakan Allah. Aduh, ngècè' dâlem mana? Ayo mon terrossaghi ngèddhâ lagi nè. Pon, nè korsèna orèng sakènè' èngghi. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Beliau ini terkenal dengan julukan Al-Imam Ghazali. Beliau pernah menyatakan dalam salah satu maqalahnya, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'ah." Rèng ambhât, ada empa' kalompo', ada empa' golongan. Empa' kalompo', empa' golongan nèka ta' kèra sadar jhâ' abâ'na nèka istimewa, jhâ' abâ'na nèka luar biasa manfaatta, jhâ' abâ'na nèka sangat rajâ fungsina, illa arba'ah, kecuali kalompo' empa' sè laèn. Ada empa' kalompo', ada empa' golongan. Yang empat ini tidak akan sadar bahwa dirinya sangat berharga, namun empat kelompok yang lain tahu betapa berharganya empat kelompok ini. Pasèra ka'dinto? Imam Ghazali menyatakan, "La ya'rifu qadras syabab." Ta' kèra bâdâ tao arghâna dhâddhi orèng ngodâ. Ta' kèra onèng enga' napa manfaatta orèng ngodâ, illa ahlul haram, kecuali orèng nèka ampon seppo. Orèng nèka mon ghi' ngodâ ta' kèra sadar jhâ' ngodâ nèka lowar biyasa, bisa ma' dâ' remma'a bhâi. Mon la towa tokang orèng mangkana ngoca', "Sènga', Cong, mon ghi' ngodâ ngajhi pabhendher, yâ. Emba kasta, Cong, lambâ' ta' èpabhendher, na'." Artèna napa? Orèng nèka mon ghi' ngodâ ta' kèra sadar jhâ' bahwa ngodâ nèka banyak tantangan memang. Tapi ketika ghi' ngodâ nèka bisa èghuna'aghi dâ' ka lân-jhâlân saè, justru hasilnya luar biasa. Bahkan Rasulullah pernah menyatakan, salah satu dari tujuh kelompok orang yang dinaungi, sè èberri'in pajung è ara mahsyar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satunya adalah syabun, pemuda, na'-kana' ngodâ, nasya'a fi ibadatillah, ghi' ngodâ kèng ibadah ka Allah luar biasa. Mon la towa ibadah nèka èngghi jhâ' la nolè èsendhemmè malaèkat maot, kan. Kèng mon ghi' ngodâ pangaterrona bânnya', napsona rajâ, ternyata ibadah ka Allah luar biasa. Nèka nunju'aghi ka'dinto orèng-orèng pèlèyan è ajunan Allah. Alhamdulillah, pottra kaulâ ajunan nèka termaso' pottra-pottra sè molaè ghi' kènè' ampon èsibbu'aghi kalabân èlmo. Insyaallah ta' dhâddhi orèng sè kasta ketika seppo. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Adhu, mon pottra nèka andi' èlmo nga' ghellâ' ongghâ ka attas. Pottra nèka tsamratul qalbi, buwâna atè. Tadâ' kabhunga'an sè lebbi mabhunga ka rèng seppo ètèmbhâng kabhunga'an sè ombâr dâri na' poto. Ta' èngghi? Mon pottra nèka ta' osa kèng pas nèka khatmil kutub, sudah menghatamkan pelajaran kitab-kitabnya, ta' osa kèng sanèka. Napa-napa polè pas èpanggil sebagai bintang pelajar, bintang tauladan, otabâ pas sampè' mondhuk ataonan, otabâ asakola kantos sampè' hatam, ta' osa sanèka mon ana' nèka. Kèng mennang lomba juara tung bhâi, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Sanèka mon ana', Ka'. Kèng mennang lomba juara tung sè acarèta, entar kaulâ mantang ana' mennang ghi' bâri' malem juara tung ollè buku. Entar arisan, èkacarèta polè. Taon lambâ' mennang, bâri' malem mennang polè, tatangghâ sè ngèdingngaghi taghâbâlângan. Tatangghâ ta' bettah pas acabis ka kèyaè, "Èngghi, Kèyaè, ana' embu nganu lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara tung." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Sanèka ana', Pak. Ana', Bu, èngghi napa èngghi? Mangkana ana' nèka. Dan kaulâ sering ngabâlâ setiap acara ikhtibar, mangkana rabuna kaulâ ajunan è malem mangkèn nèka saten-bhuntenna torè niyattaghi duwâ' parkara. Sè partama, niyattaghi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa sabâb? Kaulâ sareng ajunan bi' Allah èparèngè pottra. Amin, Allahumma. Pottra nèka, Pak, ta' sadhâjâ orèng èparèngè. Pottra nèka bânnè urusanna rèng towa. Pottra nèka ro'-patoro'an kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem bab masalah ana', manossa nèka ta' ro'-noro'. Bâdâ orèng nèka terro andi'â ana', kèng mon Allah ta' ngasokanè, makè man-ka'kamman asarat ta' ngaghungè. Jelas? Bâdâ orèng terro ta' andi'â. Kadhârin terro ta' andi'â polana mantan anyar dâgâ maso' kabbhi. Ta' kalèro maso' kabbhi. Kembhâr. Lo' bisa ana', mangkana Allah adhâbu, "Innallaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Ada lima perkara ini bukan urusan manusia, Allah yang tahu. Manossa ta' ro'-noro' è dhâlem lèma'. Yang pertama, ilmu sa'ah, èlmona kiamat. Mangkana kiamat Indonesia nèka tello kalè kiamat èkabâlâ, buru ngetto'. Èngghi, molaè taon 99, 2012, 2020 èoddhiyaghi pagghun burung. Anapa? Manossa nèka ta' bisa mon masalah kiamat. Mon ngabâlâ'â tandhâna kiamat bhâi. Mon masalah kiamat, ta' bisa. Terakhir nèka bâri' arè Jum'at, ro. Mè' la pangomoman è TV, è koran, è HP. Pada hari Jumat tanggal 15 Ramadan akan terjadi lindu. Onèng lindu sampèyan? Lèndhu. Ada lagi beritanya dukhon. Terus èberитa'aghi polè langsung kiamat, bhâkal bâdâ'â gempa, bhâkal bâdâ'â lèndhu. Orèng mè' la tako' kabbhi, ghulâ tèdung malem Jum'at è roma, alhamdulillah, lèndhu dhibi' samalem bân nè'-binè'. Jhârèngan sanèka la, kèra kiamat nèka mon tebbhâk ta' kèra teppa', ghi. La karbi Kanjeng Nabi nèka èro ta' osa mèkkèr nèka, mongkèn ngabâlâ nèka masalah tandhâna kiamat. Tandhâna kiamat, bu, bânnya' mangkèn. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, na' poto kaulâ ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè di akhir zaman. Kadhi mangkèn èpadhâddhi na' poto-na' poto sè èlmona manfaat. Amin. Amin, Allahumma. Yang kedua, yang urusan Allah itu, "Wa yunazzilul ghais." Toronna ojhân. Ojhân nèka ta' bisa èkompromi bi' manossa, kaè. Ta' bisa. Andi' acara sè nyarang ghân kapètto'. Ojhân terros mon dhâbuna Allah ojhân. Kaè èngghi napa èngghi? Acara mantan sè nyarang kapètto' dâgâ'ân. Adhu, mon ca'na Allah ojhân terros, pas orèng ngoca', "Palèng kèng mantanna lambâ' akarèyan bâjâna." Makè akarèna cobik mon ca'na Allah ojhân terros èngghi, ta' bisa. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa, kèng karo kapan mon ojhân, kèng karo kapan ta' ojhân, pas kabbhi ngako, "Engko' sè nyarang juwâ." Kapan ta' ojhân, kapan ojhân. Neng-enneng èngghi, lo' bisa ojhân nèka. È Bhângkalan nèka bâdâ kèyaè seppo asmana Kèyaè Haji Abdullah Sakhol, mangkèn ampon wafat. Beliau cicit Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Sèttong bâkto bâdâ masyarakat acabis ka Kèyaè Abdullah, "Kèyaè, nyo'on barokah, Kèyaè." "Ponapa?" "Dhân ghulâ abâdâ'aghina acara, nyo'on du'a barokah mandhâr ta' ojhâna." Èjâwâb sareng Kèyaè Abdullah, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna sampèyan." "Ponapa, Kèyaè?" "Duwâ' nèka kalako ta' kèra ojhân." "Ponapa, Kèyaè?" "Sè partama, maca ayat kursi nem kalè." "Oh, èngghi, Kèyaè. Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Napa artèna? Bâdâ sabâ' ka nambhârâ' leddhuk, Ka'. La pabânnya'è sè nyarang. Anapa? Ojhân nèka urusanna Allah. Masalah manossa asarat, wajib. Masalah hasèl, kasokanna Allah. Sè pentèng marè usaha, sè pentèng marè nyarang, sè pentèng marè adu'a. Masalah ojhân ta' ojhân, kasokanna Ghustè. Kan bâdâ kèyaè Mekkasân, nèka ghulâ tomanè carètaè kèyaè Mekkasân kèya. È Mekkasân nèka ca'èpon bâdâ kèyaè seppo. Dhâri jârâjâna pas acabis. Nèka ghulâ carètaè kèyaè Mekkasân kèya. Dhâri jârâjâna pas acabis, "Mator, Kèyaè, nyo'on barokah." "Ponapa?" "Lagghu' andi' acara, nyo'on du'ana mandhâr ta' ojhâna." Ajâwâb kèyaè, "Èngghi." Sè dâri jârâjâ palèman, sè dâri jâlâu dâteng, "Kèyaè, binès marè èdhâbu, tokang panjhâ' marè nyarè. Lem-malem terro manjhâ', du'aaghi, Kèyaè, lagghu' pagi mandhâr dherressè." Kadhi napa jâwâbbhâ kèyaè? "Èngghi." Mè' èngghi kabbhi. Kèyaè nèka sadar, ojhân bânnè urusanna manossa, tapè urusanna Ghustè. Tamoyya molè kabbhi, kèyaè pas ongghâ ka langghâr, surbanna èpasang, abhâjâng solat sunat hajat duwâ' raka'at, marè bhâjâng hajat pas èangka' tanangnga. "Ya Allah, napa ca'na sampèyan, Pangèran? Ojhân èngghi ta' ojhân èngghi?" La, karna kèyaè nèka ikhlas paraddhu ka Allah, kasokanna Allah. Sè è dâjâna romana nèka terrang, sè è laong romana dherres. Lah nèka mon pasra ka Pangèran ka'èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka Pangèran nèka la adu'a masalah hasèl, pasra'aghi dâ' Ghustè. Ghi. Mangkana tor kadhâng na'-kana' mangkèn dât-ngodâdhân adu'a nèka pas cè' maksana ka Pangèran, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah saya dengan dia. Kalau saya sudah dijodohkan dengan orang lain, ya Allah, batalkan perjodohan ini, jodohkan dengan dia. Kalau dia yang sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya." Enjâ' ca'na malaèkat jhâ' empa pèyara colo' jhâ' ngaraè. Arè adu'a mè' pas tenten ka Pangèran nèka. Terus yang ketiga, "Wa ya'lamu ma fil arham." Allah sè onèng èssèna kandunganna manossa. Bu' rè makè la sè ngandung, Ka', ta' onèng ka èssèna tabu. Èngghi napa èngghi? Napa-napa polè tatangghâ. Sè ngandung ta' tao apa è dâlem asè tettel apa dudul. Lakè' apa binè' ta' tao. Mangkana ketika kandungan 7 bulân sè lakè' pas atanya ka embana, "Ba, tang binè ngandung kèra-kèra ana'na lakè' apa binè'?" Nyambit embana, "Èghu, Cong, mon tabu'na loncong lakè'. Mon tabu'na bunter binè'." È dimma bâdâ tabu' thak-kothak sè èkowan? Ètegghu tabu'na binèna, yâ loncong. Ngoca'na sè lakè', "Lakè' mon arè. Kapan lahir sala binè' kembhâr duwâ' binè' kabbhi." Mè' lopot bâlâ, jâ Allah Ta'ala, Cong. Ta' onèng manossa nè. Makanya banyak orang yang menginginkan anak laki-laki keluar rahbi. Bânnya' terro ana' binè' keluar rahla. Ta' ro'-noro' ghulâ bân sampèyan. Mangkana, mangkèn ajunan rabu kabbhi, embu', kaka', sèttong torè, nyata'aghi sokkor ka Allah. Anapa? Kaulâ ajunan bi' Allah èparèngè pottra. Ta' sadhâjâ orèng èparèngè pottra, tapè ajunan èpèlè, èberri' patoro'an sè anyama na' poto sareng Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer dua, sokkor. Ada nikmat yang jauh lebih baik daripada diberikan anak. Ponapa? Pottra kaulâ ajunan sè èpatoro' bi' Allah ka'dinto èpadhâddhi na' poto sè ngartè èlmo aghâma, bâdâ è lembaga pendidikan Miftahul Ulum. Nèka nikmat sè lebbi rajâ ètèmbhâng nikmatta na' poto sè èparèngaghi. Jelas? Èparèngè ana' nèka nikmat rajâ luar biasa. Kèng jauh lebbi rajâ dhâri nikmat ka'dinto. Ajunan èparèngè na' poto, bânnè coma èberri' na' poto malolo, tapè na' poto sè èparèngaghi dâ' ajunan èpadhâddhi na' poto sè ngartè èlmo aghâma, èpadhâddhi na' poto sè ngartè Al-Qur'an, èparèngaghi na' poto sè semma' ka kèyaè, èpadhâddhi na' poto sè abhâjâng, èpadhâddhi na' poto sè ngartè halal bân haram. Ka'dinto nikmat sè rajâ luar biasa dâ' kaulâ ajunan mongghu orèng seppo. Mangkana mangkèn kaulâ bân ajunan hadir. Torè niyataghi sè partama, asokkor dâ' ajunan Allah. Kaulâ bân ajunan bi' Allah èpèlè èparèngè na' poto. Bânnè coma èberri' na' poto, tapè na' poto sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan èpadhâddhi na' poto sè bisa semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngartè èlmo aghâma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ètambâi lampuna, polana karo lampu sèttong sè acaramah pagghun celleng. Nèka asli nèngghi. Lèngghi, Ka', jhâ' manossa nè' èghâbây dhâri tana, ta' èngghi? منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Manossa èghâbây dhâri tana, abâli ka tana bân bhâkal jâgâ dhâri. Mangkana ayat nèka mon èghi'-ghighi' kaulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan. Karna manossa nè èghâbây dhâri tana, ya bârnana manossa cem-macem. Mon Kè Abdul Khaliq, mè' renjong rajâ, ghuwântheng konèng, sè èghâbây ngara teppa' ka tana ghâlis lambâ'. Kholil Yasin, jhâ' sa'-kasa', ngara teppa' ka kobi, èngghi. Jhâ' aghellâ' padâ kobina bân sampèyan, Ka'. Wah, orèng kobi aghina bi'-dhibi'ân. Padâ kobina, Bu'. Kèng mon nèka samar makè kobi, jhâ' bânnya' mangkèn sè ma-glowing. Mangkana mon nè'-binè' nèka la ta' èpangghi napa ghâlis napa kobi, mowana potè kabbhi. Kèng makè mowana potè, lè'èrra celleng, Ka'. Bânnè, bânnè sampèyan, bânnè sampèyan. Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto sè partama, rabuna kaulâ ajunan torè niyataghi sokkor dâ' Ghustè, sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan èpèlè, èberri' patoro'an sè anyama na' poto. Bânnè coma èberri' na' poto, tapè na' potona èpangartè èlmo aghâma. Bânnya' orèng è lowar ka'dinto ta' andi' pottra, ta' andi' katoronan. Ajunan èparèngè. Bânnya' orèng è lowar nèka bi' Allah la èberri'in ana', bânnya' ana'na. Kèng ternyata pottrana makè bânnya', makè sèttonga adâ' sè asakola'a madrasah, makè sèttonga adâ' sè onèng ngajhi Al-Qur'an. Alhamdulillah, rèng Ambât sampèyan istimewa, èpèlè èparèngè na' poto, pas na' potona èpangartè èlmo aghâma. Asokkor ka Allah, ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ. Amin, Allahumma. Mangkana rèng Islam nèka pagghun saè, Ka'. Èparèngè pottra. Mon la èparèngè pottra nèka mon nyama Islam, pottrana sampèyan sèdhâ, saè ka rèng seppo. Ta' sèdhâ sampè' towa, saè ka rèng seppo. Jelas ènggi? Ketika sèdhâ anapa mè' saè? Na'-kana' kènè' nèka mon sèdhâ, ka'dinto langsung maso' sowarghâ. Mangkana zamanna Kanjeng Nabi bâdâ sèttong sahabat. Ka'dinto pottrana wafat, pottrana adhingghâl dhunnya. Sè sahabat nèka sossa luar biasa. Jhâ' la ana' adhingghâl omor. Kadhi napa bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Ma ta'tiya abwaban min babil jannah illa wajadtahu yantadhiruk." Kakè budiyân jhâ' ta' kèra pas lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, kecuali bi' ana'na sè kènè' jhâ' èambâ'. Na'-kana' kènè' nèka ta' kèra maso' ka sowarghâ, mon rèng seppo nèka ta' èghibâ ka sowarghâ. Mon na'-kana' kènè' sèdhâ ghi' ta' dhusa, ghi' ta' mokallaf, pas sèdhâ, nèka kèng tandhâ panjhennengngan rèng seppo nèka bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma. Na'-kana' kènè' sè sèdhâ nèka ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, mon ta' rèng towa duwâ'ân nèka èghibâ ka sowarghâ. Mangkana mon ajunan andi' ana' wafat ghi' kènè', sèdhâ ghi' kènè', paikhlas, pasabbhâr, kèng tandhâ sampèyan nèka budiyân èpamaso'a sowarghâ sareng Allah. sè terlanjur pottrana wafat, pasabbhâr, bhâghus ka sampèyan. Ana'na sè ghi' ta' sèdhâ, ana'na sè ta' matè, tinggal jhâ' cekkel, Bu'. Bâbânnè nemmo hadis rèya sampèyan dhâggi' abâ'. Dâ' iyâ kana' iyâ. Oh, sè kemma macem sè pangnengnga ro andi' monè ro-soro ampo alabâ nèko. Sè ta' sèdhâ padâ bhâghus. Anapa? Sè ta' sèdhâ asakola ka' kanto, pas èpanggil kadhi ghellâ' kassa'. Bhunga ta' bhunga? Marè hatam kètab Aqidatul Awam hatam, kètab Ta'lim hatam, kètab Fiqhul Wadih hatam, sehingga sè sèdhâ ngambâ' è sowarghâ, sè odi' adu'aaghi ajunan kalabân bhâghus è dhunnya. Mangkana kaulâ ajunan nèka salama dhâddhi orèng Islam, salama apolong bân èlmo, pagghun dâlem kabâdâ'ân saè. Amin, Allahumma. Sèdhâ ghi' kènè' langsung sowarghâ. Sowarghâ nèka èssèna duwâ', Ka'. Sè partama, hurul ain. Napa hurul ain nèka? Bidadari. Pasèra bidadari nèka? Bidadari nèka parabân sowarghâ. Enga' napa parabân sowarghâ? Raddhinna lowar biyasa. Bahkan ècarèta'aghi parabân sowarghâ sè nyama bidadari nèka, mon sampè' obu'na èpapaddhâng ka rèng ambhât, maka rèng ambhât nèka sè andi' binè, binèna èkaloppaè kabbhi. Kèng paènga' apa parabân sowarghâ sè nyama bidadari? Ta' onèng, Pa'. Makè ghulâ penasaran kèya èngghi. Kèng mandhâr ghi' tapangghiyâ budiyân. Amin. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna, sakèng dhâri konèngnga, sakèng dhâri bersèna, sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon ngènom aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng. Persis bân rèng binè' ambhât. Adhu. Mon pas aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilan dhika. Nèka parabân sowarghâ. Nèka èssèna. Mala rèng lakè' nèka, mon pas budiyân sampèyan nèka amalla bhâghus, amalla beccè', maka setiap sèttong orèng, ca'èpon Imam As-Sawi dalam tafsirnya As-Sawi, rèng lakè' sèttong bisa abinè 1000 bidadari. 1000, Ka'? Adhu. Mon pas 1000 bâmbâ pas ngoca', "Cong, mon sampè' 1000 jâ apa sè masanga salebbâr, Cong?" Lah, dinah pas la maso' sowarghâ jâ' ngoca' salebbâran ini. Mangkana mon nèka maso' sowarghâ, Bu', sampèyan dhâddhi rato, nèka dhâddhi rajâ. Bidadari nèka coma sebagai dayang. Mangkana adu'a ka Allah lakè binè, kaulâ bân ajunan nèka mandhâr padâ'â maso' sowarghâ. Karna sampèyan nèka raddhinan bân bidadari tangè. Budiyân, Bu', budiyân. Mon maso' sowarghâ, è sowarghâ raddhinan bân bidadari, sampèyan rato sè lakè' nèka rajâ. Bidadari coma sebagai dayang. Dhâddhi bidadari nèka èssèna sowarghâ. Sè nomer duwâ' pasèra? Wildan. Pasèra wildan? Na'-kana' kènè' sè matè dâlem kabâdâ'ân ta' andi' dhusa, ghi' ta' mukallaf, ghi' morohik, pas sèdhâ. Nèka langsung dhâddhi na'-kana' kènè' sowarghâ. Maso' sowarghâ pagghun dâlem kabâdâ'ân kènè', amaèn è sowarghâ. Maèn tol-pistolan, maèn tèng-pentèngan, maèn kasti, maèn ebbal. Napa bâdâ mercon nga' ghellâ' rowa? Ta' onèng è sowarghâ napa bâdâ mercon. Anapa? Soalla mon è sowarghâ nèka bâdâ mercon, sè èsomettana ghi' somet ka naraka ghellâ'. Yâ kan ghi' somet bân apa yâ ghi'? Kèng sè jelas bâdâ wildanna. Wildan nèka na'-kana' kènè'. Dhâddhi orèng Islam, pottrana wafat ghi' kènè', saè. Ta' wafat ngajhi, saè. Sè ka'dimma'a saos kaulâ ajunan, pagghun dâlem kondisi saè. Sè penting aghâma Islam, sè penting semma' kalabân èlmo. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Kor la berhubungan kalabân èlmo, pastè molja, pastè saè. Ka'dinto kaulâ ajunan mandhâr terrosa pagghun semma' kalabân kèyaè, kalabân èlmo. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, saya lanjut lagi. Jadi, seorang pemuda tidak akan tahu betapa berharga dirinya sebagai seorang pemuda, kecuali orèng-orèng ka'dinto ampon seppo. Mangkana, ketika pottra kaulâ ajunan ka'dinto ghi' ngodâ ampon èajhâri èlmo, maka pemuda-pemuda yang punya ilmu nèka ta' kèra kasta. Anapa sebab? Orèng nèka sè andi' èlmo pastè ibâdâ. Mon orèng andi' èlmo ibâdâna pastè paraddhu dâ' Ghustè. Kèng makè la ibâdâ mon ta' andi' èlmo, ca'èpon kè syair, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibâdâ, ibâdâ tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Èngghi napa èngghi? Atarawi mon atarawina, samalem ngala' 20 raka'at, kèng mon ta' ngangghuy èlmo karè lessona. Èngghi? Jhâ' tarawi nèka cem-macem, bâdâ tarawi nèka laon ghâllu. Abit ghâllu nèka ka masyarakat ta' cocok, buru èlang ma'mumma. Jhâ' 20, pas imamma pas mekka'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. È budi dhât-ngodâdhân pas ngoca', "Billahi, ghu' malem ta' abâliyâ kèya, èko." Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza umma alaikumun nas falyukhaffif." Sènga', mon sampèyan èangka' dhâddhi imam è antarana manossa, falyukhaffif, paènthèng. Mon dhâddhi imam, jhâ' bit. Anapa? Sè ama'mum nèka cem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung, bâdâ rèng lakè' ta' ngandung, kèng asam urat. Kolesterol la tèngghi, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo' kabbhi bâdâ. Jhâ' bit-abit. Falyukhaffif, paènthèng, bânnè èro pagancang, Ka'. Karna abhâjâng gancang nèka kalèro kèya, ta' essa kèya. Tèghâ nemmo ghulâ è HP. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dallin. Amin. Enjâ' malaèkat tokang tolès atanya, "Dâ' remma kè ètolès rèya?" Malaèkat sèttongnga nyambit, "Tapokaghi ka colo' marè, jâ." Abit ghâllu nèser ma'mum. Gancang ghâllu, ta' essa bhâjângnga. Ngghi? Karna ta' tuma'nina. Bânnè karo mangkèn bhâjâng gancang. Nèka zamanna Kanjeng Nabi bâdâ rèng abhâjâng gancang. Nakrus shalah, bhâjângnga padâ bi' ajâm nyolpè'. Kanjeng Nabi ngoladhi dhibi'. Ka rèng abhâjâng gancang ta' tuma'nina. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanjeng Nabi pas asompa, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammadin." Orèng rè mon sampè' matè bhâjângnga pagghun gancang ta' aobâ padâ bân rèya, matè dâlem kabâdâ'ân ta' kèra ngèbâ aghâma Islam. Abhâjâng mon gancang ghâllu, èkawaris matè kafir, Ka'. Apana polè ta' abhâjâng? Jelas, ènggi? Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Falyukhaffif," padhâmmang, bânnè èro pagancang. Maksoddhâ, mon ngimami trawi, yâ lènga' rèng ngambet nèka maca sorat juz 30 sanèka. Yâ, pas ngajhât maca Al-Baqarah. Jhâ' rèng ana molaè maghrib, pas sè èbâca sorat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduh. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Maghrib sè èbâca nèka, enjâ' marè abhâjâng maghrib emba pantar ka imam, "Ah, Cong, sorat apa ghi' buru, ra, Cong?" "An-Naml, Bâ." "Oh, apa artèna An-Naml, Cong?" "An-Naml jâ artèna bilis, Bâ." "Oh, bilis, nah. Dâggi' Isya maca apa kakè, Cong?" "Isya dâggi' maca'a Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Sorat Al-Fil. "Apa artèna, Cong?" "Ghâjâ, Bâ." Èkabâlâ artèna ghâjâ, emba pas nyarè sandal pas macecceng è masjid ka tèmor. "Dâ' emma, Bâ?" "Engko' Isya bhâjâng bengko bâina." "Arapa, Bâ?" "La bilis satengnga jam ghi' buru, Cong. Mon ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra marè." Mangkana jhâ' bit-abit sasowayaghi kalabân ma'mum, kecuali memang ma'mumnya mahsurin. Akadhi di Jawa Timur, di bâri'eng bâdâ tarawiyan, nèka lakar ngatammaghi samalem. Dhâddhi tarawina nganam pokol 7, nèka lastarè pokol 4. Ma'mumnya mahsur. Lo' ponapa? Orèng sè noro' kan berarti lakar ridho abhâjâng lanjhâng, abhâjâng abit. Kèng mon kawasan umum, maka langkong saè, "Falyukhaffif," ca'èpon Kanjeng Nabi. Paènthèng, padhâmmang. Bânnè karo è Mekkasân, makè è Bhângkalan padâ tarawi nèka nyarè sè ghâncang. Tarawi ka masjid bârâ'? Ta' pernah. Arapa, Bâ? Abit ghâllu imam madès masudès, Cong. È tèmor ghâncang, Bâ. Ngallè ka masjid tèmor. Ollè samalem pas ta' pernah kèya. Arapa, Bâ? Ghâncang ghâllu, Cong. Mon terrossaghi, colpak nganu. Nah, tarawi ka masjid dâjâ pas sampè' tangghâl saghâmè' pernah. Mon dissa mè' pernah, Bâ? Lah, dissa cocok, Cong. Sala tarawi nang ala' mènnem. Marèn tarawi ghi' èberri'i kolek. Lah, kalau pakai ilmu, insyaallah ibadah nèka makè la ghâncanga, insyaallah pagghun paraddhu. Karna bânnè kor ghâncang mamong, tapè ghâncang ajâgâ tuma'nina, ajâgâ kasonnatan. Pramèla dâri ka'dinto, èlmo nèka koncina. Alhamdulillah, na' poto kaulâ ajunan bâdâ è tempat èajhâri èlmo è ka'dinto. Insyaallah bisa ibadah, insyaallah ibadahna samporna. Amin. Insyaallah ibadahna ètarèma. Amin. Ajunan para rèng seppo sè andi' pottra è ka'dinto. Ketika pottrana andi' èlmo, ajunan sè palèng ontong. Mangkana malem mangkèn torè niyattaghi rabuna ajunan asokkor ka Allah. Ajunan èparèngè pottra, nè'mat sè lebbi rajâ dâri èparèngè pottra. Pottrana èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma. Nèka nè'mat sè palèng rajâ dâ' ka orèng seppo. Sè nomer duwâ', rabuna kaulâ ajunan ka'kanto torè du'aaghi na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto èlmona mandhâr manfaat. Èlmona mandhâr barokaa. Anapa sabâb? Èlmo ka'dinto makè la bânnya' mon ta' barokah, èlmo nèka tadâ' ghunana. Ngghi? Èlmo nèka makè la bânnya' mon ta' barokah tadâ' manfaadhâ. Mangkana du'a torè mangkèn rabuna kaulâ ajunan, mandhâr pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto bi' Allah atèna èparèngè futuh, abukka'. Amin, kotè. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Cè' rèng jhâjhân la èpatadâ'. Mon la atè abukka', insyaallah èlmona ghâmpang maso'. Amin. Du'aaghi èlmona mandhâr barokaa. Amin. Du'aaghi èlmona mandhâr manfaadhâ. Amin. Sehingga na' poto ketika andi' èlmo, èlmona manfaat, sè èpasalamet kaadâ' bi' na' poto kaulâ bân sampèyan, Ka'. Ghulâ serrèng acarèta è man-ka'emman, dân ghulâ serrèng ngolang è pangajiyân. Mon ana' nèka saè, mon ana' nèka bhâghus, rèng seppo nèka ta' osa sèdhâ, ghi' odi' la èpacellep bi' na' poto. Ghi' ta' osa sèdhâ, jhâ' endâ sèdhâ sampèyan ghi' odi', kèng ana'na pèlak Al-Qur'an. Marè tarawi nga' pasa'an bi' bârèng, ajunan ta' sempat adarusan, palèman, kèng pottrana ngajhi è kanto. Sampèyan mèrengngaghi pottrana nèka ngajhi dâri compo', ta' noro' ngajhi, kèng pottrana ngajhi, cellep ta' cellep? Senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Nèka bânnè abahas masalah ghânjhârânna, abahas masalah ana' tokang ngajhi èkèdhing kalabân pamèrengnga rèng seppo. Sampèyan ghi' ta' onèng ghânjhârânna, bhungana lowar biyasa. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Tatangghâ pas ngoca', "Sapa ngajhi jâ' kana'? Misnari ta' iyâ?" Misnari sapa? Juwâna Mang Martosan jâ'. Martosan sapa? Lakèna bunayya rowa. Ècapo' kabbhi rèng towana mon ngajhi, Bu'. Coba ngèco' HP. Sapa ngèco' HP? Tao dullai. Cè' mellerra ghâllu pola kèng ta' ngajhi. Apa mè' ta' ngajhi, yâ? Cè' bâdâ è madrasah. Ta' pakèyaè sè ècapo'. Sanèka orèng nèka. Mon bhâghus rèng towana sè èalem kèng mon jhubâ'. Kèyaè, mangkana kèyaè nèka padâ bân anten, onèng antenna TV lambâng sampèyan. Lambâng TV nèka, mon TV nèka budhu, TV nèka ghâmbhâr ta' jârna. Mon ghâmbhârra rosak, sè èpabeccè' bânnè TV-na, Ka'. Antenna. Poter, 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 terros èpoter kalèma. Terros, poter, poter. Bânnya' ghâllu pabâli, karapak, potong ghâlâna. Kèng mon TV-na pas ghâmbhârra ghântheng, pola anten sè èalem. Ta' kèra, mè' jârna TV, jâ' Polytron rèya èko. Sanèka mon bhâghus rèng towa sè ècapo' kaadâ', kèng mon jhubâ' ghuru sè èteppa'è kaadâ'. Bânnè karo è Mekkasân, è Bhângkalan nga' nèka kèya èngghi. Mangkana mon pas sajân nè-bânnèyan, pas ghi' èrasanè kèyaè kènèng bâlât ka' èngghi. Salala sè ngajhâr, sè molang, sè ta' asarèn nèka kèyaè, kèyaè terro kadhâng mèlo bâ'-jhubâ'ân. Kèng coma tinggal jâ' kèyaè ta' parlo bhâghus. Sè parlo kèyaè nèka ridhona Allah. Kor la ajunan mabhâghus santrè, masalah orèng ngalem ta' ngalem bânnè urusanna kèyaè. Tapè Allah pastè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ghuru kaulâ ajunan sè ampon molang pottra-pottra kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pottrana adarusan ajunan kèng mèreng bhunga. Ta' osa sèdhâ kaulâ panjhennengngan ghi' dâlem sakaratul maut. Kaulâ sareng ajunan dâlem keadaan naza', nyabâ èdhâbuwâ bi' malaèkat. Na' potona kabbhi andi' èlmo. Sèttong dâteng, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Sè ngodâ'ân dâteng polè ta' sempat ngala' Qur'an, maca sè apal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Sè ngodâ'ân dâteng polè ta' ngala' Qur'an, kopèngnga rèng towa ètalkèn. La ilaha illallah. la ilaha illallah. Pabânnya'in biaya, pabânnya'in abi'in dhunnya untuk mabhâghus na' poto. Kèng ketika kaulâ ajunan kabâdâ'ân sakaratul maut, na' poto arebbhu' tako' rèng towa kalowar dâri Islam ta' ngèbâ iman bân Islam, maka biaya sè èpakalowar bi' sampèyan tadâ' koropna sama sakalè, Ka'. Pagghun korang bânnya' mon parlo. Èngghi napa èngghi? Kèng mon ana' nèka ta' ngartè èlmo aghâma, ana' nèka ta' ngajhi, ta' osa rèng towa matèya, ta' osa embu' nèka sakarat, majhâdhi' kalènger, dâteng ponakanna, bânnè maca Qur'an, pas negghu' ka bâuna, pateggher, tè, pateggher. Apa sè èro pateggher, jiyâ? Orèng matè ètelkèn pateggher. Iyâ, noro' bunte' majhâdhi', pateggher, pateggher. Wah, dâteng sè èbun lao' rè. Tè, enga' ka engko' kakè, Tè. Enga'. Engko' Misna, iyâ arapa ma' ta' enga', Bu? Kaulâ kar parlo enga' rèng matè jiyâ. Telkèn, la ilaha illallah. Karna Kanjeng Nabi sè makon, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Sènga' mon bâdâ rèng matè, telkèn kalabân dhâbu, "La ilaha illallah." Pas Kanjeng Nabi neng hadis sè laèn adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ta' rèng Mekkasana, ta' rèng Bhângkalanna, mon sabellum sèdhâ la ilaha illallah sè kalowar dâri lèsan, orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ. Sè èmaksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka ta' kodhu abhâreng ca'èpon ulama. Mangkana nèlkèn rèng matè nèka ta' osa ros-terrosan. La ilaha illallah. Sè matèya pas akebbhi', la ilaha illallah. Nèka ca'èpon ulama tinggal jhâ' telkèn kèya, maca'aghi Yasin, nazalat alaihi rahmah, toron rahmat Allah, ca'èpon Imam Ibnu Katsir Abil Fida Al-Khaubawi. Pas maca'aghi surah Ar-Ra'du, èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Dhâddhi mon mayyit, mon sè sakarat la noro' la ilaha illallah, kopèng nèka jhâ' telkèn kèya, jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn marè adhâbu, telkèn polè, la ilaha illallah. Makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn, sè matè lagghu' marèn dhuhur, nèka pagghun ènyamaè asango la ilaha illallah. Sè penting dâri adhâbu la ilaha illallah ka dhuhur, ta' abu-dhâbu laèn. Jelas, Bu? Dhâddhi kalimat terakhir la ilaha illallah nèka ta' kodhu abhâreng, bânnè pas sanèka. La ilaha illallah. Wah, mèrèng matè rè. Ghu ta' Indosiar jiyâ, Bu. Nèka arembhughân bân malaèkat maot rè. Ta' kodhu. Mangkana mon nelkèn, ta' kodhu terros-terrosan. Karna nyambhut nèka mon bâdâ rèng matè sè ètelkèn saarè samalem ta' bu-ambu sakalè. Sala dâ' iyâ pas èpakajâ. Pas ètelkènnaghi ka kopèng, nga' acerrèng. Saarè samalem ta' ambu sakalè, Ka'. Ngara rèng matè nyangghu kèng tengngel. Ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâ ma' kodhung jiyâ. Tinggal jhâ' jâgâ, jhâ' sala pas laguna, laguna bânnèyan toro' kadhâng. Allah. Ambu, Buk, jhâ' ambu dâ' iyâ, Buk. Adhu, jhâ' kodhu kèng sè matè, jhâ' sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Allah. Allah. Jhâ' nemmo dimma lagu jiyâ. Saarè samalem ta' ambu sakalè, Ka'. Amolè sobbhu sampè' asar sè dâ' iyâ tho' è kopèngnga sè kalènger. Kapan asar ngara lesso, pas ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Buk, apa ta' lem matè?" Cekkel mon ta' lem matè, Buk. Ma' lè marè. Èghântè bi' embughâ, ding embughâ laguna jhung santa'an polè. Allah. Allah. Ajâ mon kènna' 50 kalè bângencat bân mè' kembhèna marèn. Tat, mon ètalkèn la ilaha illallah nèka ta' lanjhâng ghâllu. Tako' sè matèya ta' dâpa', tako' ghân partengnga'an pas pegghâ' ta' marè kalimat tauhid. Kadhi napa? Ta' pas mortad. Dhâbuna Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani menyatakan, mon bâdâ orèng adhâbuwâ, "La ilaha illallah." Ternyata ghân partengnga'an pas pegghâ' nyabâ èdhâbu, nèka ètolès bi' Allah asango la ilaha illallah secara kamilan, secara samporna. Bâh, ghellâ' kan ta' marè jhâ' pegghâ' ghân nga'-tengnga'. Èngghi, makè la pegghâ' ghân nga'-tengnga' jhâ' nèka la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu. Mangkana telkèn, la ilaha illallah. Na' poto sè andi' èlmo, èjâgâ kaulâ bân sampèyan, Ka'. Mandhâr teppa'a ka golongan ka'dinto kaulâ ajunan. Amin. Maka insyaallah pottra kaulâ ajunan sè ghi' ngodâ ketika èlmo ètemennaghi, ta' kèra dhâddhi orèng sè kasta. Manabi ca'èpon Imam Ghazali, na'-kana' ngodâ nèka ta' kèra tao jhâ' abâ'na fungsina luar biasa, kecuali la towa. Insyaallah mon andi' pottra bhunten. Ta' kèra kasta ketika towa, karena bâgi ngodâ insyaallah ngamallaghi èlmona. Amin, Allahumma. Yang kedua, empa' nèka, Ka'. Abu, sajjhâm korang 20 mennit, Ka'. Berarti tong-tong sajjhâm anèdhâng. Nèka mon empa' èkabâlâ kabbhi, marè koleddhung marèn pangajhi. Èngghi, ta' napa, ghi. Bu toju' 4 jhâm nèka kowat sampèyan. Oh, èngghi toju' 4 jhâm dhâggi' ca' ghuliyân, Ka'. Ghulâ torona molèya ka adâ' èngghi. Apa jhâ' ghulâ telpon ghellâ' bi' Kè Rofi? Ya tanya ghulâ, "Kadhi napa, Kè, acara nèka ghulâ nèka bâdâ Sampang sè pangajiyân?" Mon acara nèka bâk semmo malem, ghulâ ghi' molèya nèrèghi berkat ghâllu. Bhunten bâri', langsung ka kanto ghulâ, dâpa' kanto kol 7. Alhamdulillah, adâ' orèngnga sakalè, Ka'. Bâcang ghulâ, ghulâ berangkat ghi' lagghu ghellâ'. Malemma ka roma dâteng kol 2. Ghellâ' ghi' lagghu berangkat, berangkat ngèdhâ, cang ghulâ molèya. Jhâ' rang-rang tepok bânnè' binè' ghulâ. Mangkana ana' ghulâ nèka abit sandhi'â alè' è compo'. Jhâ' kan ghulâ dâteng ngettong lè temmo angangang ghi. Wae bâdâ remma' amon dâ' iyâ, iyâ. Ghi' lagghu-lagghu berangkat polè, cang ghulâ molèya ghâllu. Ampo ta' kalèro mon berkat èghibâ ka pangajiân tong arè, Ka'. Jhâ' kan ghulâ toman ka pangajiân. Kapan molè pangajiân sè dhi-budhi? Wah, bâdâ rèng noro' bunte' dhi-budhi ghulâ, ghulâ sè ka mobilla. Kapan ongghâ ka mobil, berkat padâ sabâ. Ngatè la bâdâ berkat è dâlem mobil, pas ngoca', "Eh, marè èberri'i berkat, dâng, èko." Bânnè marè èberri' jhâ' berkat dhi pangajiân sè adâ'ân. Ah, bâdâ rèng ju'-toju' pas ngabâlâ. "Eh, marè èberri'. Anu, bhâi, porobbhâ mèndhâ rajâ'ân sè ètegghu', èko." Sè ètegghu' èsabâ', sè è dâlem èkala', Ka'. Adhu, ajiyâ makè saarè konjhângan pa' kalè, pagghun ollè èttong berkat mon pas dhiyâ, dho. Ah, dâpa' èporop, dâpa' èporop. Iyâ bânnè kala èkabâlâ tako' èdukalèyaghi, Ka'. Mon padâ ghi' ka mobil mokka' bânnya' berkat jhâ' li-ghuli la. Bânnè kèng marè èberri' jhâ' berkat bâgi lagghu juwâ' ghi. Bâ bhunten, ghulâ bânnè kèng terro berkat, Ka', jhâ' ghulâ bân arè ollè berkat. Kèng coma mon ghulâ kanè' binè', la karè ghi' lagghu sè mangkat, èkabâlâ pangajiân tello kalè, pas ka roma berkat ollè èttong, nyangghuwâ binè polè ghulâ kaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Nèka sè nomer sèttong. Nomer tong. Nomer tello'. Umi lekkas ghâllu sampèyan, Bu. Napa nomer duwâ'? Èta' osa nomer duwâ' lagi, nomer tong ghu ta' èkaloppa. Apa nomer tong ghellâ'? Èlang. Napa nomer tong, Ka'? Èlang kèya. Cè' lebur ngajhi kanten ghulâ, Ka', èngghi. Mèndhâ ghi' ta' toron la èkaloppaè kabbhi. Sè nomer sèttong, la ya'lamu qadras syabab illa ahlul haram. Ta' kèra bâdâ onèng ghunana ngodâ kecuali orèng sè la towa. Kapan towa aromasa, jhâ' ghi' ngodâ bisa tahajjud, jhâ' ghi' ngodâ bisa jâgâ malem, jhâ' ghi' ngodâ bisa maca Qur'an. La seppo, panèngan la ta' bisa ngatèla' Al-Qur'an. La seppo, la ta' bisa abhâjâng li-bâliyân. La seppo, la bânnya' panyakèt terro kadhâng bâru sadar, lambâ' ghi' ngodâ mè' ta' ibâdâ. Tapè insyaallah ketika èlmo ètemmennaghi bâgi ngodâ dâ' pottra kaulâ ajunan. Pottra kaulâ ajunan salamet dâri kalompo' ka'dinto. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Yang kedua, wa la ya'lamu qadral haya illa ahlul mauta. Ta' kèra onèng arghâna odi' ketika kaulâ ajunan èberri' kasempatan ibadah sareng Allah, illa ahlul mauta, kecuali orèng-orèng sè la ampon abâli ka Allah, kecuali orèng-orèng sè la ampon adhingghâl. Makanya ca'èpon ulama, setiap orèng sè maso' ka akhèrat, kabbhi manossa nèka kasta. Setiap orèng sè maso' ka alam barzakh, setiap orèng sè ampon sèdhâ, setiap manossa nèka kasta. Orèng sè jhubâ' kasta, lambâ' mè' ta' bhâghus. Orèng sè la bhâghus, kasta. Ternyata mon bhâghus enga' rèya kanyamananna, arapa lambâ' mè' ta' èpajhung bhâghusân? Nah, sanèka, Ka'. Mangkana kasta kabbhi. Ghi' odi', ta' sadar ghulâ bân sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan terro kadhâng ibadah sè poko' bârâng-rang èkalako kalabân istiqomah sè anyama bhâjâng lèma bâkto. Èngghi napa èngghi? Padahal bhâjâng nèka okoran. Orèng nèka mon terro salamet, bhâjâng, Ka'. Mon bhâjâng nèka bhâghus, bâdâ tandhâ ghulâ bân sampèyan salamet. Kèng mon bhâjâng nèka la ènthèng, curiga mè' ghulâ bân sampèyan kèng dhâddhi orèng ta' salamet. Tapè ghulâ yakin mon è Madhurâ nèka abhâjâng kabbhi. Amin. Nèka kabuktèna, akoca'an kabbhi. Nèka kan syiar nèka. Nèka kan syiar abhâjâng, ta' èngghi? Rèng Madhurâ nèka Akoca'an kabbhi, kan. È Sorbhâjâ nèka orèng napa-napa polè kèng mantar ka pangajiân. Ka Jum'adhân, ka masjid, ta' koca'an biyasa jhâbâ. Mon è Madhurâ napa-napa polè kèng, wah, ka masjid ta' koca'an. Jhâ' asaka akoca'an è Madhurâ. Mangkana corona tako' ka Madhurâ, rè. Dimma bâdâ corona è Madhurâ? Adâ'. È jhâbâ nèka mangkèn mon sapèdaan sè ètanya'aghi kaadâ' bânnè SIM. Masker. 250, Ka'. Masker. Dimma è dinna' bâdâ maskeran? Adâ' sampèyan, jhâ' makè ghulâ sè ngoca' ta' maskeran. Ta' ngangghuy masker, tè. Nyambit, "Mbo' apa, Cong?" Nyambit rè sè ngangghuy burungso' karo sapè asaka'. Kèng bhunten salamet ka Madhurâ, Ka', tè, ghi? È jhâbâ nè gara-gara corona Jum'at prèi. È kanto bâdâ Jum'at prèi. È jhâbâ gara-gara Jum'at, Bu', masjid nèka labângnga èkoncè, paghârra ègembok, nyambit bâdâ masjid labângnga èkoncè. Adâ' jhâng masjid tadâ' labângnga. Apana sè èkoncè, yâ? Paghârra tadâ'. Bânnè masjid kanto, Ka', masjid Bhângkalan. Adhu, yâ, mbâ' molè nangko' dhâgghâna. Ibadahna luar biasa rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana sakèng pentingnga ibadah bhâjâng, serrèng ghulâ ngabâlâ. Sakèng dhâri pentingnga ibadah solat, sampè' sabellum adzan, nèka èpettè' sholawat nèdâ' nyaman. Ca'èpon rèng ngambet nèka tarhim. Napa tarhim nèka? Acarèta peristiwa Isra Mi'raj. Anapa sabellum adzan mè' èpettè' Isra Mi'raj? Ma'lè kaulâ ajunan bisa aghi'-ghighi', bisa sadar, nèka sakèng pentingnga bhâjâng, sampè' ibadah bhâjâng nèka ta' cokop èpatoro' ka Malaèkat Jibril padâ bân ibadah sè laèn, tapè Nabi Muhammad èpanggil secara langsung bân bi' Allah èparènta'aghi secara langsung. Akhèrra apa? Èghiyaghi sholawat, nyamana sholawat nida' otabâ tarhim. Sholawat nida' nèka sè aghâbây nyamana Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi. Beliau alumni Kairo, pada tahun 60 diundang ke Indonesia. Taon 60. Taon 60 nèka bâlâkè' ghulâ bi' bâbinè' ghi' car-pacaran. Karena ghulâ kelahiran taon 90. Mangkana ghulâ mangkèn ghi' omor 13 taon èngghi. Ca'èpon Kè Abdul Khaliq ghellâ' ngodâ'ân ghulâ èngghi. Dhâddhi ghulâ bânnè kèng nè'-kènè', kèng ghi' ngodâ èngghi. Ghulâ ghu' mola towa padâ bân Kè Khaliq, insyaallah rènjhâng kèya ghulâ. Akhèr èrekkam è Solo, rekkamna nèka pas èghibâ ka Masjid Ampel. Dâpa' ka Masjid Ampel pas èpettè' sabellum adzan. Shalatu wassalamu alaik ya basyiral huda, ya Rasulullah. Dhâggi' bisa tantar nyeghu kalempa' rè. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bâdâ napa tadâ'? Itu pertama kali Ampel. Polana Ampel nyettel, Bhângkalan nèndhâ. Bhângkalan nèndhâ, Sampang noro' bunte'. Akhèrra Mekkasân padâ nga' nèka kèya. Songennep, akhèrra padâ. Sampè' mangkèn sabellum adzan èpettè' sholawat tarhim, kabbhi sa-Madhurâ. È Sorbhâjâ, aobâ mangkèn pan adzanna bânnè nèka sè èpettè'. Ghâmpang kabhuju', napsu angkara ing pepaese kepyare dunyo, iri lan miri sugihe tonggo. Mulo atine peteng lan nisto. Artena, ta' tao. Ya kan, sè penting ngapal lagi. Abâ, 2 minggu sè ngapal lagi rè, Bung. È Sampang, mon pasa'an laèn polè, Ka', sabellum adzan. Tapè khusus bulân pasa. Pan abhâjângnga Isya, ro, pas èpettè' laèn polè. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Nèka Sampang. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Toman mèreng sampèyan? Iyâ, ghi' buru jiyâ. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Kamaso'an bhârâng dâlem bâng-lobângnga. Nèka untuk Sampang. Nèka sakèng pentingnga bhâjâng. Pramèla dâri ka'dinto, orèng sè ghi' odi' ta' kèra sadar kadhi napa pentingnga bhâjâng, tapè orèng sè ampon wafat aromasa. Pramèla dâri ka'dinto pon ghi' bâdâ kasempatan, jung-ejjungan, mandhâr bi' Allah bisa èpadhâddhi orèng istiqomah è dâlem solat. Amin. Amin. Allahumma. Bhâjâng nèka okoran, Ka'. Salamet napa bhunten ghulâ bân ajunan. Bhâjâng nèka okoranna. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah." Budiyân orèng nèka sè ètengghu kaadâ' bukuna bi' malaèkat, langsung mokka' bab solat. Bab laèn ta' èbukka' ghâllu. "Fa idza saluhat, saluha sairu amali kulli." Ketika bhâjâng nèka la bhâghus, sè laèn nèka langsung bhâghus. Ta' ètengghu bi' malaèkat, ètengghu bhâjâng, langsung ghântheng. Èbâghi buku. Ah, masuk, masuk, masuk. Tapè wa idza fasadat, fasada sairu amali kulli. Ketika bhâjâng nèka budhu, fasada sairu amali kulli. Sadhâjâ amal nèka budhu kabbhi. Bilâ amal solat beccè', amal laèn noro' bunte'. Tapè bilâ amal jhubâ', amal sè laèn pas èpaberrâ'. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Amin. Sènga' jhâ' sampè' bângal adhingghâlân solat. Sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at dâ' Ghustè Allah, semma' bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfaat, sanaos odi' ta' abit, samoghâ'â berkat. Amin, tè. Allah. Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan sehat. Ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rukun dâ' ulama, cinta sarta to'at. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah dhâbu bâkto sakarat. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larot. Kalowar erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Ila jhâ' pèrengngaghi, Bu, rèng akantha jhâ', Bu, yâ. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Ngamin. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibâdâ pagiyat ngèrèng. Tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi' neng èambhât torè jhâ' bi-kabbhiyâghi. Polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi. Ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Matèya ta' matèya? Matèya ta' matèya, Bu? Iyâ la tè-matè. Koca'na matèya, Bu. Bu, ghulâ enten ta' matèya, pas matè ka kanto cè' jhâuna. Maksodda manossa bhâkal sehat, ko. Bhâkal sèdhâ, kèng mandhâr bi' Allah ghi' èpalanjhângnga omor. Mon ta' dâgghâ atobhât, mon ta' dâgghâ bânnya' amal ibadah, mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ ajunan ta' termaso' orèng sè kasta è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' kèra bâdâ orèng ngonèng arghâna sehat, arghâna ngodâ, kecuali orèng towa. Ta' kèra onèng ka arghâna odi', kecuali orèng matè. "Wa la ya'lamu qadras sihha illa ahlus saqam." Ta' kèra bâdâ onèng ka arghâna sehat kecuali orèng sakè'. Mon ghi' bârâs ta' èghâressa, alako ma'siyat ta' aromasa. Ketika sakè', kè' ghighi bhâi, pas èraghâ, "Adhu, adhu," ètemmo jhâ' lèsan nèka bâdâ ghighina. Bâdâ mbâ' ghu tao jhâ' bâdâ ghighina. Pan kè' ghighi pas èraghâ, "Adhu, adhu." Èngghi napa èngghi? Mon ghi' sehat, toju' jhâlbâk, toju' jhâlbâk, èteppanè dun-budun tello'an, pan toju' pas èraghâ bângkongnga. Iyâ bâdâ bângkong è dhi'-budhi'na, bâdâ mbâ' ghu ètemmo jhâ' bâdâ bângkongnga. Mon orèng bârâs ta' kèra tao ka artèna sehat, pasèra sè onèng? Orèng-orèng sè sakè'. Wong ghi' ta' sakè', torè sehat nèka ghibâ dâ' ka Allah Subhanahu. Sè nomer empa' sè terakhir, "Wa la ya'lamu qadral ghina illa ahlul faqr." Ta' kèra bâdâ onèng ka artèna dhunnya kecuali orèng-orèng sè dhunnyana ampon èpatadâ' sareng Allah. Wong ghi' bâdâ kasempadhân, dhunnya sè bâdâ torè ghibâ tako' ka Allah, insyaallah kaulâ ajunan salamet kalabân dhunnya sè èkaandi'. Salah satunya, kadhi mangkèn nèka bâdâ acara, nèka kan sombhângan, ta' èngghi? Nyombhâng ta' nyombhâng? Majâr napa ta' majâr? Ah, nèka nyambit kabbhi. Mon la nyambit kabbhi, makè ta' aberri' kan samar èngghi. Makè ta' aberri'a pèssè ghân hadir bâlâ nyombhâng sampèyan, kan. Nyombhâng matadâ' berkat, ya. Bâ bhunten, ghulâ makè dhi Bhângkalan dâteng u-jhâu kanto. Kèng sampèyan tadâ' rabu, burung pangajiân rèka. Ta' èngghi? Karè dâteng ghulâ, akhèrra makè tadâ' orèng, pas neggu' emmik. Hadirin, hadirat yang tidak terlihat. Enjâ' rèng Jhâlâu pas ngoca', "Enjâ' ta' bârâs." Dhâddhi mangkèn ajunan rabu nèka kabbhi areng-sareng hadir nèka ampon nyombhâng sehingga acara ka'dinto sukses. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, empa' cokop sè èpadâpa', langkong sajjhâm dhân ghulâ ka'dinto. Korang èngghi? Èngghi, ngonjhâng polè, Ka', èngghi. Ayo, poto-poto ka mangkèn, èngghi. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, nyo'on sapora, terutama dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, Kè Abdul Khaliq, dâ' Kè Mahfud, dâ' Kè Ali Rahbini, bân dâ' sadhâjâ kèyaè-kèyaè sè laèn. Nyo'on sapora manabi bâdâ kasala'an, kakalèrowan, kalopotan dâri sè èpadâpa', manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli kabhendherran ka'dinto fadl dâri Allah. Torè pas tutup. Asline compo' ghulâ ta' toman notobhân tokang bukka' ngetthok, Bu. Bân ajiyâ, pas dâ' iyâ. Pas teppa' karè ngapa dinna' rèya, pas dâ' iyâ. Maksodda mon pangajiân ghulâ compo' ta' toman notobhân, tokang mokka'an Fatihah tho. Ngèrèng pas tutup, semoga majelis ka'dinto ngibâ barokah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ bahasa sè ta' parjhughâ, èangghep kasar, kalèro, otabâ ta' saè. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.